Right, so where will tide be? Croeso I Norwich, aha. Ydyn ni yn gwlad Alan Partridge, mae Efor wedi gyrru yma efo string back gloves ar gyfer purchase ychwanegol, a da ni wedi defnyddio pla mawr I gael cinio yn y Travel Lodge, felly da ni mewn hwyliau da. Wrecsam wedi colli wrth ystwata I QPR, da ni ar y teithiau, a da ni wedi gwneud well ar y teithiau heddiw, Lenny. Rioed wedi curo Norwich yn y lig, felly mae'n diwrnod potential hanesyddol arall. A mae yno, da ni'n mynd i'r gemau yma rwan, fysa'n gemau mawr yn y cwpan, chydig o flynyddoedd yn ôl, a rwan dyma ydy'r gemau lig ni. Felly dwi dal yn gyffroes iawn I fod yma. Newydd weld y tîm, a mae falch gen I ddeud fod Phil Parkinson yn gwrando ar pod I mewn i'r gôl, a mae wedi gwneud y 3 newid oedd ni wedi awgrymu. Hyam yn ganol yr amddiffyn yn lle Conor Cody. Mae Cabore chwarae ar y dde, a Ryan Longman wedi mynd i'r chwith, a Liberati Cacace ddim yn ffit ar y funud, a wedyn Sheath yn ganol y cae yn lle Matty James. Felly, dwi'n cymryd o ti'n hapus efo'r newidiadau efo? Dwi'n hapus iawn, bydd Arol yn fwy hapus. Mae Windas yn y tîm a di Hardy yn agos at y lle. So, Hardy fydd oedd yn y garfan. So, mae lot o gobeithio lot mwy o gyflymder yn y tîm bach mwy dynamic. Oedd QPR ddim yn dîm da, ond oedd nhw ddigon da'n curo ni, oedd nhw'n gwybod lle oedd yn gwendida ni wrth dwytha. So, dwi'n meddwl, mae'n ddim neis o'r gêm iddyn nhw, dwi'n meddwl, a mae'r tîm sy'n hoffi weld yn mynd ymlaen yn y tymor. Dim garanti unrhyw bwyntiau heddiw, ond disgwyl perfformio'r gwell. Ydy, dwi'n teimlo, mae'n mynd I gymryd amser, mae yna lot o newidiadau wedi bod yn y tîm. Dydy Josh Windas ddim wedi chwarae ers mis na di, 5 wythnos, felly 3 chwaraewyr yn chwarae gêm gyntaf. Felly, dwi'n meddwl, allwn ni'n disgwyl gormod, ond fydd o'n ddiddorol gweld. Dwi'n falch fod ni wedi gweld y newidiadau yna, achos dwi'n meddwl dyna oedd y gwendid, y cyflymdra yn y tîm. Felly, a mae'r chwaraewyr profiadol yna ar y fainc I ddod ymlaen. Felly, edrych ymlaen, dwi'n just yn falch I fod yma, mae rhaid I ddeud, fydd o'n gyffroes, ond be ydy dy ddisgwyliadau di? Perfformio'r gwell, dwi'n meddwl. Dwi ddim yn mynd I ddweud bod yn disgwyl unrhyw bwyntiau, ond jyst rhywbeth gwell, a rhywbeth I ni, os gosod rhyw seili ar gyfer y dyfodol, dwi'n meddwl, mae yna potensial, oedden ni'n eitha gobeithio cyn y gêm sy'n dwytha, ond rwan dwi'n bach yn ofnus bod ni'n gallu mynd ar goll rhywsut yn y tymor, a fydd hi'n mwy o sydyn, fydden ni'n mewn rhyw bicl ar wylod y tabl heb sylweddoli. So, perfformio'r gwell ydy'r beth dwi eisiau. Ia, dwi'n disgwyl I ni golli rhywbeth fel 2 gol I 1, ond dwi'n disgwyl I ni dangos bod ni'n gallu bod yn gystadleol. Mae o'n gêm anodd, maen nhw wastad I bod yn y bencampwriaeth neu gan amla yn yr uwch gyngrair. Dwi'n siŵr fydd Delia Smith yn gwyddi Let's Be Avidia ar y tîm, ond dwi'n disgwyl I eistedd nôl fwy fel nath ni erbyn Millwall a gobeithio am yr un canlyniad, ond swn i'n deud 1-2 ddim I Norwich really. Ia, dwi'n meddwl, da ni'n wedi cael gwell canlyniadau oddi cartre hyd yn hyn, felly pwy a wyr, a falle da ni chwarae yn erbyn tîmau sydd yn dod ata ni yn well na da ni fatha nath QPR jyst eistedd nôl a pigo ni ffwrdd. Felly pwy a wyr, ond jyst gobeithio gweld y tîm yn dechrau adeiladu ar gyfer diwedd y tymor. Felly am unwaith gêm lle di'r canlyniad ddim yn holl bwysig. Felly meddwl falle nawn ni golli, ond byddwn ni'n hapus iawn os byddwn ni weld y bêl yn mynd I mewn i'r gôl.
Norwich 1, Wrecsam dim ar yr hanner. Ond teimlo fel bod ni wedi creu mwy gôl fler, ond wedi chwarae dda a wedi bod gysylltuol. Be ti'n teimlo efo? Ie, wedi ddadlad yn yr hanner gorau ni yn y bencampwriaeth. Siap newydd, ond o'n i'n meddwl bod siap newydd yn gweithio'n dda, Windes yn chwarae efo Brian a tu ôl i Triphwynt. Gret i fi, a jyst rhyw gamgymeriad neu diffyg canolbwyntio efo bel hir yn y cefn a da ni rhywsyd i ddyn i lawr. Dwi'n meddwl, fel oedd ti dweud, oedden ni'n chwarae efo y bocs fatha dau chwarae canol cae yn ôl, dau chwarae canol cae yn blaen. Dwi'n siŵr os ni wedi ennill y raffle, ond gawn ni weld beth sy'n digwydd. Tri chwaraewr newydd chwarae dechrau gêm am tro cyntaf heddiw. Be ti'n meddwl am y chwaraewr newydd i? Syth yn arbennig o'n i'n meddwl. Hayam yn edrych saff yn cefn a Cybore yn edrych fel un o'r asgellwyr na sy'n gallu gwneud rhywun yn hapus neu gweithio rhywun ar un pryd. Wedi, mae Cybore wedi cael tu ôl y cefn, ond falle ddim wedi gwneud y gorau efo'r pêl gorau. I syth i fi cytuno, mae o wedi chwarae dda, edrych yn... A mae Hayam fel chwaraewr amddiffynol, os ti'n deud dwi ddim wedi sylwi llawer amdano fo, mae hynny yn beth da fel rheol. Felly, ie, dwi'n meddwl, da ni wedi chwarae dda i fi, tîm gorau yn yr hanner cyntaf, ond wrth gwrs, da ni un ar ei hôl i. Beth ti'n meddwl am yr ail hanner? Mwy ar ei fath, os ti'n Triphwynt yn gallu mynd drwy'r gêm, mae'n achosi problemau. Mae Windes a Bol yn gweithio'n dda i gilydd. Pa mlaen yn ddwy'n pwynt? Ydy, dwi'n meddwl, so ddau ni wedi cymryd gêm gyfartal cyn heddiw. Mae o'n teimlo fel gêm lle da ni'n gystadleuo. Da ni'n gystal â nhw, da ni'n heiddi bod yma. Felly mae hynny'n beth da. Mae'r tîm yn dod i arfer y chwarae fo'i gilydd, ond fysa fo'n neis cael rhywbeth allan o'r gêm. Felly, croes i bysedd am yr ail hanner. Norwich City 2 gôl, Wrecsam 3. A be fedra i ddeud heblaw am Stephen Fry, Delia Smith, Alan Partridge, Horatio Nelson, Coleman's Mwstard. Your guys took one hell of a beating. Achos dwi'n meddwl mae dyma perfformiad a canlyniad gorau Wrecsam yn y gyngrair am dros 20 mlynedd. Oedden ni deud o'n i'n hapus efo perfformiad da hanner amser, ond i fi gwbl heiddiannol i ennill y gêm yna. 3 gôl i 2, gadael gôl fler i fewn ar y diwedd, ond dechrau ail hanner y Wrecsam yn edrych yn anhygoel. Be ti'n meddwl efo? Greit, ddim yn aml da ni'n cael 90 munud da Dan Parkinson. Oedd gallwn ni o heddiw, greit hanner cyntaf, un oed yn well yn yr ail hanner. Josh Windes, Ben Sheaf yn rheoli pethau. Cybore yn cyfrannu efo 2 assist. Oedd o'n greit, oedd ni'n neud Norwich edrych yn dîm cyffredin iawn, a blawn o 5 munud ola yna. Oedd o'n wych. A mae rhaid i ddweud, o'n i'n gwylio'r gêm, ac o'n i'n meddwl, mae Josh Windes yn edrych o fod o'n gallu sgorio. Mae Triphwynt yn edrych o fod o'n gallu sgorio. So yn sydyn mae gennym ni 2 chwaraewr sy'n gallu sgorio 20 gôl mewn tymor. Neb gennym ni llynedd a sgorio 10. Felly mae gennym ni, da ni'n berig, ond 3 chwaraewr newydd, chwarae dechrau gêm am y tro cyntaf, chwarae'n arbennig o dda. Hayam, y peth gorau allai ddeud, nes i pryn sylwi ar fo, ac i rywun sy'n chwarae'n ganol ram ddiffyn, mae hynny'n deud mawr.
ti'n gwybod, Chief eto, just taclus iawn, a wedyn Matty James dod i flaen i orffen y job, a mae Decore yn berson cyflymder, a mae o'n, oedd yn ei gael y bêl, os ti'n sylweddoli fod o'n gallu just hongian y bêl i Kiefer ar y post yn cefn hefyd. Mae'n well i ddod yma. Mae'n well i ddod hefyd, felly rhaid ti fod yn hapus iawn. Chwaraewr y gêm i ti, Ifor? Heb os Windas, o'n meddwl bod O'Brien a Kiefer mor dda iawn hanner cynta, ond Windas efo'i gyfrianiad, oedd o'n amddiffyn, oedd o'n canol cae, oedd o'n ymosod, oedd o'n sgorio, greit. Cymolis Lee Brunt hefyd, oedd ymlaen hanner amser, ond mae'n wedi gwneud yn wych yn y cefn na, lot saffach efo fo na Doyle rhywsut. So ni'n ystyried dechrau fo wrthos nesaf. Dwi'n meddwl mae gen Brunt jyst chydig bach mwy o gyflymder, felly ti'n teimlo fwy cyfforddus, dwi ddim yn teimlo fod o'n mynd i gael ei giro tu ôl iddo fo. Dwi'n yn hawdd dod ymlaen fel amddiffynwr yn ganol gêm, ond nathon ni ddechrau'r ail hanner yna ar dan. Enillid y dydd, Phil Parkinson wedi bod o dan chydig bach o bwysau, ond gret clywed cefnogwyr yn canu enw ar y diwedd. Mae gen i gêm nos Fawrth, ti'n disgwyl unrhyw newidiadau ar gyfer hynny yn erbyn Reading adre? Dwi'n disgwyl i môr ddechrau, so ni'n diddorol gweld os dwi'n chwarae'r un system, so ni'n hoffi Broadhead cael gêm. Dyna ni, deud gwir, mae rhaid i ganolbwyntio ar y gynraedd. So'n neis cael buddugoliaeth, ond ia, os o'n medru cadw'r un system nos Fawrth, dyna fysa'n bwysig i chwarae'r gararau fatha 5-2-2-1 mwy na lai y chwarae. Do, oedd y patrwm wedi gweithio heddiw heb amheuaeth, oedd lot o hynny o Windas yn y gymaint o waith yn y cefn ac oedd ar y blaen, a O'Brien hefyd, a Kiefer, y tri efo'i gilydd yn gallu creu, ond hefyd yn ychwanegu at gryfder y tîm yn amddiffynol, felly oedd y siap yn edrych yn dda iawn. Adeg cyffrous, Derby County ar y dysadwn wedyn. Gobeith am fuddugoliaeth gyntaf adre? So ni feddwl maen nhw lawr y gwelodion neu mi oedden nhw bore yma. Pam lai. Mae pethau'n dechrau dod i le, mae chwaraewr yn dod nôl i ffitrwydd. Fydd rathbon, os yw rathbon o'r gael, fydd y faint yn hyn oed yn gryfach. Na, fi'n teimlo mae'r ffydd wedi cael ei adnewyddu ar ôl wrth ysbrydda. Ydy, mae rhaid dweud perfformiad arbennig a y canlyniad yr un mor dda, felly rhaid i camel nhw. Lot o chwaraewyr newydd, ond wedi dangos fod na ddyfodol disglaeth o'n blaen ni. A mwy o gyfle falle i weld y bêl yn mynd i mewn i'r gôl.